Amaiza Agnaragna Viavy telo tsy faka vady. La vidéo a été sponsorisée par Orange Madagascar. Telo fitadiavanao maro baka zao. Ya mety magnamina mandilitra anao. Shela voalohany. Ashra. Alexia. Ireo kofa misy agnaragna jiaby tsy faligna vady jiaby mandrasa. Zegny antony. Ya maro fe. Mandrasa loatra zegny. Ohatra Brenda Lala Gina Nalia fa mandrasa rero jiaby fa tsy faligna vady Ni bajaj, ni supermarché, ni pharmacie, ni boutique lamba sy ny karaza, ary ny restaurant dia efa mety agnifiagna par Orange Money et Diego Suarez. Amaiza Agnaragna Viavy telo tsy mety alegna vady. Tsy manjary alegna vady an-tragno mihitsy mizy. Jessica. Wendy-Wendindra magnan'igny, misy Wendy W magnan'igny. Sara. Karakara. Mbola misy maro feky, misy maro. Ino mahaviandreo tsy mety alegna vady? Olo presque roidim ndra magnan'igny roidimy. Juste tsy etaka fô izy amy lehilahy raiky fa tsy midoko ela karaha zay. Fanay grave avy amizao. Za tsy tafanoko Agnaragna Viavy aminao mon frère Siri. D'après rumeur regninao zegny anao tsary naregny hoe viavy karaha zay tsy possible tsy regninao. Yeko frika donc tegna marigny viavy jiaby manjary foko aminaka. Tsy anao zany gety. No mazo. Lila fidèle comme ndek misy anao misy viavy maro be karaha zay. Agnaragna Viavy telo tsy mety alegna vady. Diana, Daifa, Diane. Hotelo zay zegny. Ino aviandreo zay tsy mety alegna? Managna agnaragna dadandrara be zegny dangereux zegny agnaragna io zegny dangereux tegna le dangereux zegny agnaragna dandra io. Tsy mety atokisana. Tsy mety tegna le tsy mety atokisana zegny ka fa kale tsy mety. Agnaragna Viavy telo tsy mety alegna vady zegny. Voalohany Clarita, Jessica, comme zegny Pamela. Hotelo zegny. Ya, Ino antony aviandreo tsy mety alegna vady? mavandy marigny. Mavandy aminao tsy mipify eky. Karakory moa ataonao mahay raha igny mety ndraiky tsy mety koa anao tsary nagnano. Mila magnano boka anao io aizanao mety araiky ty tsy mety araiky ty za boka tsary nanambady. Zay tsy sainao zegny Yeko. d'après rumeur regninao zegny tsisy. Izy boka izy ka olo boka mga hoaniny boka mety raha hoanindreo zao ty tsy tian'olo hafa sasany tia zao karaha zay. Ke tsy voavalinao tsy voavolagna boka olo karaha zay tsy mety olo karaha zay mety mila miditsy koa boka anao vao mahay izy. Ni bajaj, ni supermarché, ni pharmacie, ni boutique lamba sy ny karaza, ary ny restaurant dia efa mety agnifiagna par Orange Money et Diego Suarez.